Ajat non ilitum APHLC aparty ke non ingtang ponbomlo. Lapen ingtangpik ajoinesi BJP atum non ruling atum kaphere nai ke isivet aparty hala ke APHLC helo. Himanta le dak vangphluta ameeting le do kecheng pen hak kejut an APHLC alam kurdamde pulote BJP atum ameeting amatsi jutjelo lagi. Kopi apotlo pulote ilitum aphan nangkaphere ajoinelo. Alanglo. Lapen la nangkaphere nangkok athe ke lahelo, etheve. Halatum kaphere-i nangkok athe ke lahelo, la APHLC atum ke constitution mate aron alam chini peme pu. Lake BJP atum dala nangkaphere kali, RSS, Bongo Sena lapen kaprek keche aso atum an non ke nangphere-etlo. Diphu along keche kebe atum APHLC aphan nangphere do. Kulat bethe betha ta chethan latum. এবাৰ APHLC বিলাকে MP জিকিলে কিন্তু মুস্কিল আছে আমাৰ কাৰণে, ক'বালে। দেই। এবাৰ যদি J I Kathar MP জিকিলে কিন্তু আমাৰ মুস্কিল আছে। সেই গতিকে আমালোকে সাৱধান হ'ব লাগিব pu abangke halatum chinilo. Non kachechinine lang atum ke 10% a-Karbi atum chechinine lang. Lasi hala 10% a-Karbi atum aphan ilitum si ladak Nomati along anta nanglitum pini ladak kachetong sara korte ingjir ke keklem kedam kachepiduk atum apon, atum saidelo apotsi hala 10% a-Karbi atum aphan itum chethan nangpo. Lapen hala 5% inglong aso atum aphan itum chethan chimun nangpo. Di. Hello. Kachini nangji abangke APHLC alongsi itum kejok van dolo, ekhai elongri itum chepejokji te la-anchotlo pu abang itum anuttin ta chethan chepere peme lang, lapen kevangjilang arni an ahut. Ilitum Nomati along ajat a-program le do sitame ilitum ta nangchetong bompo, General Secretary ke daksi dolo apotsi, lapen ilitum ta Diphu rongsopi along tame hedung amei kebithuji aphansi non itum chingvai bomlo. Lapen non birta keme, birta keme lake lahelo, BJP pen ekdom BJP akereng sap ti atum ho. Dei, jam sap sap ma. Dei, latum nok si haji. Don 396 adon atum non Lumbajong along chepa-okdunji. Lake BJP pen loklo. Ako Congress dolang, independent pen dolang. Vanglappo lagi. Lasi itum un-an pen abangke ining chepethe lonang, lasi laso along setame itum cherap chetodun lonang. Non court case tong itum kehailo pulote ilitum ining theklong pen MP election aphrang tahai, aphi tahai seta itum lake hailo pulote ilitum Karbi Anglong ke jokvan. Hala helo. Lasi itum, lale itum ning chepethe pon.